Caux jienv hmuangx doic. Michael, Michael, daaih Michael nyaam. Yiem nqa'haav. Yeah, good day, lucky day, go fishing. Warm today, nice day, nice day. Go fishing, try. No, go. That's exactly why. Bluegill, bluegill. Catfish. Catfish too? Yeah. Oh. We have catfish. Lauh haic mv duqv mingh mbaac mbiauz loh, mbuo muoz-doic gorx-youz aac. Lauh haic mv duqv buangh meih mbuo, duqv mbuo nor yiem nor nyanc bei yie mbuo daaih yiem longx nyei lorqc. Dongh nzauh baengh orn baengh orn nyei oc. Mbuo buangh jiex da'nyeic nzunc dangh yie mbuo maaiz gaeng jienv. Yie mbuo taux naaiv maaiz nangh nzung nyei hnoi. Maaih nangh nzung. Naaiv nyei sux nyaam. Daaih naaiv sux nyaam. Yie mbuo daaih maaiz gaeng nor. Duqv naaiv. Suo dongh hoc mv bei lorqc. No, no, jumbo no good. Yeah, wait, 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 yeah. Yeah, the red one. Yeah, red ones. 50. 50? It tells you how much is in it? Yeah, it says 50 pounds. Oh. Big, small. Should be small, good? Yeah, good. Good size, yeah. Mbuo maaiz gaeng mbatc mbiauz, maaiz duqv nangh nzung daaih. Naaiv maaic diux yaac maaih, maaic haaix nyungc yaac maaih nor, jaaix nyei, ga'naaiv naaic jaaix daic. Nzangc nzangc yie ga'naaiv samv daic. Yeah, he likes to record things. I think so. He's more into it than we are. More into Yeah, I know. You have a good one. Mbatc mbiauz mienh, mbatc mbiauz mienh, mbatc mbiauz nzei. Truck driver. My dad said if you want to book a venue, you can book here for a wedding. Yeah, this one. Very good. They got a lot parking. Yeah. Nice, nice place. Chinatown doesn't have as much parking. They have the place, they have the place cooking too. Stove, everything. Inside, yaac dingc aqv. Biaux lungh, lungh nzueic nyei, lungh yaauc nyei, yie mbuo mingh mbatc mbiauz. No, I'm just saying, like, as in a space for a venue, it looks really good. Dorn mbuo. Whereas China Palace is just like, you know, you go there for Doic ninh mbuo daix ngongh daaih ninh mbuo mbenc hnaangx zoux cing-jaa yiem naaiv. Wow, that dog is here. Dongh laangh, summer coming next week. Very hot next week. Oh my God. Should be go. I don't know. This Prius. Prius has no power. I'm afraid to gas the car. No, Prius good. Yeah, it fast. Dingh dangh siqv yaac mingh lauh deix dangh siqv. Za'naaic zeiz haeqv yie mbuo yaac. I'm flooring it. Thanks, Mom. Haaix nyungc biaux yaac longc. longc nzengc lo fanh duqv ih hnoi. Dangh maengx yaac lauh, yie mbuo mingh mangc gaax seix zaangc lungh ndiev. So this right here on the left side, Bebe, they're onions. So after they harvest them, sometimes there's leftover. So we went over here and picked onions. Ih zanc norm street mv diuh jauv naaiv, meih driving, you feel nothing, very smooth. Maiv haih checking, maiv haih nor yaauc dingc aqv. Yeah, very yaauc dingc diuh jauv. Only this one little bit here. Ninh Janx-Lauv, Janx-Taiwan aac, temple. Oh yeah, last time, New Year's, yeah, yeah, Lao temple, yeah, yeah. This is where we do the Laos. Taux ndoqv daaih lorqc, yie mbuo njaaux hlo oc, windy, windy. I like it because haiz yuoqv. Perfect, huh? I prefer windy, so it's not. Yeah, windy, njaaux hlo deix nzunc daaih. Yeah, we go this side, that in here maybe good. Zoux jienv fu'jueiv daaih mbatc mbiauz mangc gaax ih hnoi. Make a good, good children. Mv dauh mbiauz, dauh gaax dauh mbiauz. Forgot bucket, put fish. I thought that's what the bowl was for. Hello, hello, yie mbuo ih hnoi taux daaih mbatc. Go over here, little bit farther. Go there. Because right now the water go down. Water go down. Norm nzung ngauh ngauh nyei oc mbuo. Okay, one, two. Nice cast. Oh, yeah. Wait, let me sing the Lorz haic mv daaih mbatc mbiauz aqv, njaaux hlo daic niaa ih hnoi aac. Oc, zoi nongx mv duqv butv diux cuotv, zoi nongx gaeng. Ih hnoi janx hiuv duqv mbiauz maiv nyanc diux fai, daaih mv maaih mbiauz mbe norm hnyangx naaiv. Yie daaih mbatc daaih mv gaengh duqv yietc nzunc naaiv. Nyei domh zaangv daaih ninh mbatc gaax. Tor jienv daaih ndau fatv diqv dien, ndau norm nquaqv maengx naaic mangc gaax, dangh ninh haih duqv mbiauz naaic. Daaih yie njiec duqv maengx mingh siepv mangc gaax zeix dorngx gauh njang diqv dien fai. Ziux deix bun mbuo muoz-doic maah. Gorx-youz lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, yietc hnoi mv hnangv yietc hnoi. Zoux gong nyanc hnaangx nyei mienh, Janx-Mengh daaih duqv buangv nzengc. Heuc o, ga'sie ga'huaav norm sie mbungh mbungh nyei daaih. Tov haic o, lotv daaih zoux gong, zoux daaih uix mienh baeqv mienh waanc mienh o. Seix zaangc ndiev mienh naaiv, se gorngv hungh hec o. Zoux daaih yuonh gau, ndau bopc bopc nyei. Nzuonx biauv, mbiauz mv nyanc diux, nziaaux hlo haic o mbuo. Nziaaux hlo gau, mbongx mbongx nyei. Mbiauz mv nyanc diux. Liuz, sa diuc daaih mienh sie nzuonx lorh. Next time, we'll come back. Next time, bought striper. Zorqv gaengh guangc mv baac lorz njaaux hlo mv duqv nyanc lorqc naaiv. Mbuo zuotc mv gaengh duqv zoux, dinh hnoi yie njangx mbuo zoux. Mbuo mv gaengh haih maah, mv gaengh haih zoux diuh mbau. Diuh mbau naaic, nyatv wuov fiqv faix nyei nyungc wuov, meih nyatv nitv ga'ndiev, zorqv diux an ga'ndiev, diux an ga'ndiev, fiqv an naaiv gu'nguaaic, zoi njiec mingh ninh norm mbau naaic, mbau yiem naaiv gu'nguaaic, fiqv yiem naaiv, diux yiem ga'ndiev, se daaih zeiz aqv, se daaih benx aqv. Hnangv mbuo zoux naaic mv benx lorqc, mv haih lorqc. Dinh hnoi njangx mbuo nyatv. Dinh hnoi njangx mbuo nyatv. Dinh hnoi njangx mbuo zoux diuh mbau naaic se mbiauz dongh wuov ih hnoi wuom faaux hlang nyei wuom, wuom faaux buangv mouh wuov, nyanc haic oc. Yietv zoi njiec mingh nongc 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 nongc, yietv zoi njiec mingh nongc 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 nongc. Maaih deix duqv hlo nyei, duqv geh buoz-zaangv jangv. Nzuonx biauv, nzuonx biauv. Tov bieqc naaic mingh. Nziaaux hlo daaih hlo zuangx. 'Cause it's not, yeah, it's not tight enough. Nzuonx lorh, nzuonx lorh, bieqc sie nzuonx lorh, nzuonx lorh. Ndamc jienv brake. Yie mbuo aengx daaih taux wuov haav da'faam kang ndoqv nyei loh. Mangc gau, mbuo maiv dongz mbatc aengx bieqc sie, aengx bieqc sie mingh yie mbuo aengx da'nqaang faaux jiex mingh mbatc jiex. Ih hnoi saau mbatc mbiauz nyei hnoi, mbatc mbiauz nyei jauv-dauh longc mueiz. Mbuo muoz-doic aac, muoz-doic aac, mangc gaax naaiv. Gueiv aac, se gorngv hec oc. O, ga'naaiv, ga'naaiv. Ga'sie nyei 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 nyei. Kuh-mangc dingc aqv. Nzunc hnoi naaiv ninh mbuo daic aqv. Cingx jienv diux mangc gaax daaih mbiauz hnaqv, da'hnaqv deix tor diuc ndortv ndiev ndoqv mingh maah. Za'nyungc maaih mbiauz laeh naaiv ih hnoi. Mingh haaix yaac mv duqv mbiauz, bad luck haic niaa. What happened? What happened today? Dongh zaangv. Zoi jienv liuz meih zorqv diuh hlang nanv jienv muangx gaax ninh. Meih se daaih nzinc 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 daaih nyei. Nzueic haic oc. loh, deix dorngx aac nzueic dingc loh. Nor duqv taiv. Deix i dauh hoqc siang-mienh zaangc gaengh nyatv diuv naaic. Maiv hiuv saah? Nzoih nziex saah? Muoz doic, ih hnoi yie mbuo zorqv guei oc, maaih gong zoux zorqv guei oc, ga'sie mbuo mangc ga'naaiv. Duqv 10 norm loh, gengh seix zaangc aqv. Mv zeiz nor, nyanc nzengc loh, mv duqv laih nqungc nyanc loh. Yietc jorm haic oc, yie mbuo naaiv Stockton naaiv. เดือน 3 วันที่ 22 hnangv ih hnoi naaiv, yietc jorm haic oc, lamh deix ndongc summer aqv oc. Mbuo muoz-doic aac, mbuo yiem deix norm mungv jorm ndongc yie mbuo naaiv fai mv ndongc yaac mv bei. Dorh maengx deix ndie naaic yaac nzueic dingc aqv. Deix ndie naaiv ndaang haic naaiv. Zorx jai zouv kuv haic oc. Hello, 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 lorz gorqv-buang waaic loh. Duqv nor, duqv ninh gaav daaih gapv gapv jienv mborqv mborqv mbeix nzengc. Baengh hlo baengc deix baengh faix, gen mau nyei deix, maiv ngaengc nyei oc. Iu-Mienh Biauv channel. Yie liuz gorngv daaih nyei mbuox oc, ih hnoi yie gorngv nyei mbuox. Yie Bienh Wuonh Seng. Yie maaih samx norm mbuox haic nyei. Yie daaih taux naaiv Meiv Guoqv daaih naaiv yie duqv mingh zoux Janx-Meigaa nyei citizen. Yie tiuv daaih yie heuc Sam nor. Sam, Bienh Sam nor mv baac lorqc. Yie longx hnyouv haic yietc zungv mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh gorngv maaih ziangh hoc longx duqv buangh doic gorngv waac nziaauc. Yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv muoz-doic ziex dauh gorx gorx youz youz, yiem go yiem fatv, bung ziouc dingh yaac dongh wuov. Yie longx hnyouv. Yie gorngv deix waac jienv naaiv yie mangc gaax yie naaiv mingh yie haih zoux duqv nor yie yaac haih zoux jaa jienv mingh yaac mv bei lorz duqv aqv. Benx zuqc yie yaac mv nangc maaih ziangh hoc daaih biauv mbuo hmuangx doic yaac maiv nangc kuh yiem. Daaih liuz yie mbuo yaac zoux hnyouv yaac daaih mv duqv mingh haaix ndau saau oc, mv duqv ziux gorngv kuh mangc. Norm zinh nzungh hmuangx daaih, ziex deix biauv mbuo ganh hmuangx doic liuz sai jienv gaengh ka'lau, biauv ndiev biauv hlen lorz haaix bun muoz-doic tengx mangc. Mbuo mangc gaax yaac mangc gaux lorqc, youz lorqc, borngz daaih ziex mbuo mangc meih yie gorngv joux waac hnangv naaiv bun meih mbuo yietc zungv laengz zingh taux mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh mienh mienh muoz muoz. Mv gorngv yie norm ziouc dingh meih mbuo duqv tengx yie subscribe bun yie, sung mbu'nduqc nyei bun yie, zatv lingh bun yie deix naaic yie longx hnyouv jiex oc. Ih hnoi mangc gaax yie haih zoux duqv mingh yie se aengx zoux dorh mingh. Gorngv yie zoux mv mingh liuz nor, Yie naaiv mingh aqv, yietc hlaax nyieqc mv bei gorngv haih mingh sau nziaauc maaih dorngx nzueic ziux se daaih ziux zoux cuotv gorngv mv maaih ninh daaih nqaeqv lauh nyei se daaih haih oc. Yie se zungv yie mbuo se dauh dauh yiem longx nyei baengh orn nyei yaac mv maaih haaix nyungc gorngv mv duqv buatc lauh haic niaa nor. Nzeix meih nzeix yie mbuo haih maaih baengc maaih naaiv maaih wuov se daaih mv maaih oc. Longx nyei. Gorngv deix nor bun mbuo muoz-doic yietc zungv dauh dauh duqv hiuv. Gengh laengz zingh jiex lorqc. Mbuo ติดตาม yie mangc yie yiem ba'hnyangx daaih, yie haiz longx hnyouv haic nyei, sin daaih fangx buangh mbuo i ziex joux mbuoqc naaiv. Gorngv heuc yie dingh mv zoux yie yaac mv gorngv liuz nor daaih laaix zuqc mbuo hmuangv doic, mbuo ganh yaac mv fangx mbienc daaih, mv haih duqv mingh haaix ndau go oc. Daaih hnangv gorngv nor, gorngv liuz daaih aengx gorngv liuz hmuangv doic yaac lamh benx daaih. Liuz nor yaac mv duqv mingh haaix ziux mv duqv aqv. Liuz mv deix ih hnoi yaac lungh yaac yietc dangh juangv yietc dangh yuoqv, mv duqv mingh mbatc mbiauz. Gorngv maaih ziouc mingh mbatc mbiauz nor, gorngv haih duqv se daaih ziux bun mbuo mangc, gorngv mv duqv liuz yaac mv ziux aqv. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh oc, gengh tengx yie samv gaux lorqc. Yie buatc mbuo dauh dauh tengx yie baac fun daaih yie baac duqv camv nyei. Ga'yie subscribe bun yie longx hnyouv haic aqv. Bun mbuo dauh dauh muoz-doic ziex dauh domh nzoih dauh dauh baengh orn kuh yiem kuh nyanc. Maaih fing maaih soqv ziux jienv meih mbuo norm bieqc norm siang-hnyangx daaih, mingh haaix bung yaac wangc, lorz nyaanh yaac duqv, hnamv haaix duqv hnangv haaix wuov. Mbuo zuqc janx-deix mingh lorz se daaih duqv. Gorngv mbuo mv mingh lorz nor, ninh dangh haih daaih lorz mbuo nyaanh aqv. Ninh mangc jienv yiem jienv maengx baac mbuo mv mingh zorqv nor, ninh daaih mv duqv aqv. Daaih aqc duqv nyei. Mv deix zinh nyaanh naaiv jienv jiex, mv gorngv guaix mv gorngv hngongx aqv. Nyaanh daaih ndaangc aqv oc. Nyaanh daaih ndaangc, nyaanh gorngv waac. Mv maaih nyaanh liuz daaih gorngv waac yaac mv mbui aqv nor, ninh mbuo gorngv waac hnangv nor. Se gorngv daaih gaax benx longc mv benx, benx longc se nzoih longc, mv benx longc guangc nqoi oc. Laengz zingh, laengz zingh jiex. Bye bye.